Biasanna anak pesantren ko rewe toli matinro. Sitinro-tinrona. Iya minoto ko memang manre sibawa sempajang, iya napura si matinro si. Karena memang di pesantren tidak ada waktu jedanya. Nah, iya tu magguru e, Bu, sijammi magguru pada ko to mabbingku 3 jam. Itu beratnya itu otak. Makanya tenaga administrasi itu biasa masija maubang. Iya, iya, berat itu karena pikiran. Iya, tasakamai magampang iya tu pakkantoro e. Iya tu pada miko apa namu iya tu aronewe. Siba makkunrai ka de napada. Iya tu aronewe engka batasanna ucapanna. Iya naliweng iya tu mapeddi mana lelena. Pai tu ku guru sikola aroane narewa lao bolana nitanya ko benena makalua meni tu. Dena namega bicaranna. Pak magai, matekkoni manenna. Iya ko witai okko di penjelasan ilmu neuroscience itu, aserami sebbunna kata paling maksimal kalau laki-laki. Bahkan ada yang tu cuma 6.500 kalimat nulle pau. Iya naliweng iya tu, ai mapeddina lele nako manenna. Iya makkunraie engka dapi 12 sebbu. Iya, de aja tasalah paham. Makko memang tiha. Sijajiang memang iyaro. Iyanaro ampai nabitta, aroane kan makkunrai suro iya tu. Menjaga dua kalau ingin masuk surga. Antara dua paha dengan antara dua bibir. Kan iya disuruh jagaiwi. Lisannya dengan syahwatnya. Kan suruh jagai iya tu. Itu ampai ko makkeda ko meki tama suruga, magampang ladde. Na eppami nasuroangngi Nabitta ko meki tama suruga. Nomoro siddi, jaga salat. Namassu ero sempajang lima wettu, tania to sempajang sunnah, sempajang lima wettu. Yang kedua puasa, puasa parellu tomi he. Kemudian yang ketiga menjaga syahwat. Yang keempat takzim kepada suami. Iya ko janda ki, na tellu mani atu. Ih. Iya. Iya janda manyameng. Apa tellu mani? De to ga janda koe. Mega. Kan makkiro. Kayami tu nasuroangngi. Kenapa? Karena memang di situ kunci. Pak itu makkunrai bahaya ladde. Sering wanita itu lalai. Barakna kega. Tette 12 liwa 10 menne natama loroe misalnya. Na tette sitengngana ni siddi, demopa nappa sempajang, tappa halangangngi. Haid. Pekkoni makkero. Karena ada sholatnya, dia sudah dapati sholat duhur. Nadapini sempajang loroe, tapi de najamai nasaba macapai. Maka wanita seperti ini ketika berhenti haid mesti mengqadha sholat duhurnya. Mesti mengqadha, tapi tania loro bawang ya. Iya kokkui mangaribie, natakko macarepaki natama mangaribie na depa. Pas misalnya makkeda meki massempajang mendapati waktu maghrib, natakko halangangngi nanti berhenti haid, mesti diqadha itu sholat. Mesti diqadha karena didapati waktunya. Iyo pui di aroane ka de gaga masalah. Itu? De aga yaseng makkeda macarepaka. De, makkunraiemi. Makanya di situlah kenapa wanita itu disampaikan bahwa ketika dia mampu menjaga sholatnya. Kan banyak itu, mega to tu salah paham. Loro nahalangang, pajani halangang mangaribi, naseng loro pi ko bajai. Pak sisambungi, de nakkoro, yaseng sisambung, maccanne asenna iya tu. Yasengnge sisambung, kapan berhenti haid, langsung mandi wajib, kemudian sholat. Tapahanni? Iyana demo patapahangi makkunru tongengngi. Iya. Ini penting. Makanya itu sempajangnge, Bu, adaan. Ya ko makkeda adaan wettunna. Qadaan, berarti tania wettunna. Iyana mega qada. Mega. Iya ko kalau di fikihnya Ahmad Syarwat itu, iya ko engka tau biasa wettunna kallolo de nasempajang. Matoa mani nappa mainga. Massempajang, makkeda pekkoni ero sempajangnge nasalaiye, kalau fikihnya Mak Sarwat itu mesti ganti semua. Iya ko 20 taung, 20 to taung mutolai. Itu ya. Kalau Mak Sarwat itu ganti semua karena kewajiban yang tidak ditunaikan utang selamanya. Jama manengngi. Kalau fikihnya Mak Sarwat ini. Makkeda pekkoni carane jama e, assempajang loroki, iya ko tama loro, bere jamani jo sempajang loro, puraki massempajang loro, akkadde siki massempajang loro untuk aleta idi tatolaiwi, bajanna makosiro, assara matu makoto, iya ko 20 taung, berarti taung siapa ko? Taung 2024, 2054 nappa paja. Iko fikihna Mak Sarwat. Ada juga pendapat mengatakan tidak usah. Karena orang yang berdosa kemudian bertaubat itu sama dengan tidak pernah berdosa. Makanya toba bawang no. Nappa aja na musalaiwi. Pannennungan ni. Mega ni makkeda, ya. Betul kan, iya magampang. Iya. Ada yang pakai itu. Iya, karena dia menganggap bahwa yang dulu-dulu itu kita sudah mintakan diampuni oleh Allah. Engka na makkeda, "De, pegaini sempajang sunnahmu untuk menutupi kekurangannya." Tapi ya kiyaro na pendapat pertama nasa, de je na mejaji. Mana kaji sunnah e tutupi wajib. Tette i tette moti mujama wajib e. Makkiro. Engka to pendapat makkeda, "De, ya ko engka dalle mulo Makkah melaksanakan ibadah umrah, qada i sempajammu ko Masjidil Haram ciceng. Itu sudah bisa menutupi sekian puluh tahun." Iya. Aja to sita salah paham. Asa aja nape wassempajang, lao pa umrah matu, napa silauang ba. Makunru to iya tu. Iya na. Iya. De to ga malo lisu lo umrah koe? Ha? Sering ada ya, ada ya. Saya kalau umrah, Pak Bu, biarlah maksimal satu kali satu tahun. Iya, maksimalkan. Supaya umrah ini tidak hilang sakralnya. Apa engka to tu lasanna tau lito malo lisu umrah. Nangga biasa men. Iya. Pada miko tollo rekreasi ko tempat wisata nakkalima ni lao. Iya, dena naheba. Jadi bukan dena naheba. Iya. Makanya supaya tidak hilang sakralnya. Kemudian ibadah umrah itu kan ibadah pribadi kalau saya. Engka pesantren, Bu, saya ndak usah jauh-jauh, cukup pesantren di sini. Iya rodita melo tenrekeng umrah. Taperrenni cinnata, tapatama ko pesantren. Talengi anak pakkapala korang. Mateki matu, de napaja jalang iya tu. Iya ko pahala umrah, cicangi menre, iya mini reke ko loki, dega tambahanna. Tapi iya ko tapatama okko nabbangungangi te masigi, nabbangungangi pondok tahfiz, manessa. Talolongang manennungeng iya tu. Kenroki je melo lo de tamate. Na iya ko mateki, depa namate, tabbarra-barrani waramparatta. Apalagi tau manangnge, pajaiwi. De to ga tau manang apa? Hah? Iya. Iya na de na idi nawa-nawai aleta kenroki. Coba gare. Tuoki lagi maderri nala tauwe. Apalagi ko tau mate. Namake ga tau tuo mopi lala-lala matanna niala darana. Iya. Depa na to mate, ya, apalagi ko mateki. Tataroang memang iya aleta onrong, takkibuareng memang iyanatu ampai makkeda pakanjaki bolana tau matemu. Iyopi diasengnge bolana tau mate, yaseng kiburu'e. Kiburu'e natuli nasemme, nattehele maka tanre, tania. Nengka haddese'na Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino nasekarana Puang Allah Ta'ala, laibangungengngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyako meki pakanjakiwi bolana tau mateta, abbangung masigiki, pahalana diniatkan untuk almarhum. Aja mo naciddi masigi, namo siddimi jendela tatuju. De to nakkeda ciddi pa masigi yakkibua, de. Karena yang penting engka batutta maddekke. Iyanatu ampai iyatu Yahudie mata-matae maccuri Nabitta wettunna malaikat dapureng. Kan kata Yahudi maccuri. Iyanaro toli maccuri Nabitta, macconri lo, aga jero istilahna, kombe. Riolo makkedai te kombe. Toli maccuri Nabitta. Iyanaro toli pasipulu to, naseng kani tu labai, kani tu labai. Iyanaro wettunna leppa Nabitta massau-sau, Narapa kada to bangun masigi. Memang kolonna. Tu Masjid Quba e. Kan de'pa nadapi Madinah. Leppa bangun masigi, serai sibawa. Patangngesso mi najaji. Iya, tapi batunna Yahudi mabbereng. Apa nappai rapa Nabitta maka to bangun masigi, nangkalingai, nasa memang kibua Muhammad onrong assisalang. Jadi nengka tau tuli sisala-sala ko masigi Yahudi ya tu. Itu. Jadi, nasa memang kibua Muhammad onrong assisalang. Iyanaro napasipulung maneng iyaro padangkangnge Yahudi ero nasa rempai batu, aja najamai jama-jamanna ro. Namatogi nengka tau Nabitta ni podani makkeda meko tu irempa, nasa cocok ni. Iyanaro nabagi, nasa dua lo watta, dua lo timoro, dua ku irijang, iya pamonri tengnga. Namappamulai pura subuh ni rempa, assara mani napaja maddempa. Genna to mani ero batue ipake mabbangung masigi. Jadi iyaro batue naddemparengngi Yahudi, iyanatu mancaji Masjid Quba. Na iyanaro wettunna mate, dalam risalah itu, mate, mappangewang malaeka'e. Makkeda malaeka Malika, pajagana naraka, nasa, isa naraka iya. Makkeda riwa de, isa surugai. Nasa de, naiya napanrasa-rasa Nabitta, naiya narempai, nasa cocok ni, tapi ero naddemparengngi mancaji masigi. Nappangewang malaeka itu. Iyanatu naiya makkedai Puang Allah Ta'ala, de, patamangnga suruga, tapi dia tidak menikmati surga, tapi dia menjadi pelayan di dalam surga. Iyanatu ulama fikih mengatakan, orang-orang kafir Nasrani yang belum balik kemudian meninggal, itu masuk surga menjadi pelayan. Dalam fikih itu. Tapi aku balik gak ini? Iya. Jadi, iyanaro na ipatama suruga. Apa batunna maddekke mancaji masigi. Idi okko itu, rempa ni semmeng. Rempa ni batu cella. Rempa ni kessi, rempa i tehele, mata najaji. Iya. Makomi itu sitonganna. Jadi, ka de nirulle dipatettong, de nirulle mappagguru ko pesantrengnge. Jadikan andil supaya engka koro, istilahnya tawata. Ka ko nonrite tuli jala pahalana. Makkuami tu, apa iya ko umuru e de namalampe. Nabitta pura millau, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sabain," 60 70. Alena metto millaui, Nabitta metto millawangi, "Puang, untuk umma konna 60 na 70." Aja namalampe ladde. Apa mitau iko madosaki na mega ladde dosata. Pa iya ko boto ite nennami pulona taung umuru'na de to, paling 40 mi tau boto napaja. Pa de nanulle lari. Itu. Iyo po umma-umma maddioloe kan engka dapi 700 taung umuru'na. Bayangkan ko 700 taung umuru'na na boto, nenna tu haratuna tau boto lebbi. Maga nettana lai paressa iyaro. Iya. Baik ko tau tuo cinampa, Pak, de na mette paressa. Ennammi pulona taung umuru'na. Tarekeni gare, siajangi matinro. Tette 9 wenni tatinro. Tette 3 subuh motoni, berarti 6 jang. Matinro siki kosi tette 1. Tette 3, berarti 5 6 jang, 7 8 jang. Kalini gare 60 taungnge. Ih, nasiagami wettutta massempajang, sempajang subuh 5 menne. Loro 5 menne, 10 lah. Taloni ala 10 to, subuh 10 menne, loro 10 menne, assara 10 menne, mangaribi 10 menne, isa 10 menne, 5 kali 5, 50. 50 mi tu menne, de nagenna sijang. Ih, naruaki tu jam matinro. Megangngi tu tinro tani sempajatta. Manre sijang. Nih, maggosip 2 jam. Nih, magani kegana mi dennuangi. Sempajang kajili-jili. Pakkeda tellunrakan, gajero pani garo. Kalalo makkeda, pura na gajero na mabbere salang aga ka. Itu bettuanna de nirulle ladde pasukku iyaro. Iyana tannia pahala pole okko anak-anak pesantrengnge, pahala pole okko masigi'e, pahala, oh, manrasaki. Manrasaki. Usahakangngi nengka andilta, aja lalo. Taba iya ko idi malolongnge tanata ko maiye, engka galutta siddi hetto. Aja tabagiang manengngi anakta. Tapodangngi makkeda, "Aserana pulona are muala. Taronga 10 are. Sininna sele'na patama maneng masigi'e. Patama maneng pesantrengnge. Tamanga guru sikola." Makkuami tu. Tette jala matteru, mappangewangi pe anakta imonri matu, taniana urusatta, kadang kamu ya tawaku matteru. Iya. Ini yang kadang orang tidak pikirkan. Pak, iya anakta ipassikola lagi, lo Juppandang, iya mina talipo ko cappu idina. Iya. De nengka natalipongi makna makkeda madisi-disi moki ma purani ga manre, de memanna. Iyami ko kasi ma SMS, "Assalamualaikum, ma." Kasi anu mei waja. Iya. Iya ko engka dikirimang lettu, nasa lettu dikirimang ta, de natalipong iya tu. Manassa tuoki iya, apalagi ko to mate. Nawa-nawai gare. Iya. Manrasaki makkeda lakkai ku, iya, de namu alakkai. Mateki baine makko to. Makkeda puji ladda lakkai ku de gaga iya tu. De gaga mettari lakkai nako bolana ko mate tellumpenni. Siwenni mi tu nasalemma ni pakabbongi matu. Makko tiha. Terrimo tu jolo siuleng duampuleng, ko genna ni limampuleng nanontong na pele karto mi cawani. Iya, makko ami tu. Enggak makko. Apalagi keadaannya makkokko, we. Mappakainga kaya, Bapak. Kenri melo lao de tasalai lino, eta tuomo pasti mate. Nah, makkoro. Iya, namo maga tapojinna tu pe ulawetta aja tuli pasilonjo, pasilonjo. Pada tau malasai pake toko emas berjalan. Iya. Pak iya si mega wita makkokko lala maneng. Weh. Iya. Iya tu makkunrai perhiasannya sewajarnya. Iya, aja na talliwa, namo doccilie ma ko puli-puli benre. Kania golong-kolong, katoni tasakna. Ai, jangan. Jelas kada, nanukku moje, cocok ni. Natteang agamae anu talliwe-liwe'e. Iya makanjae khairul umuri awsatuha, lao tengngae. Biasa-biasa aja na. Iya. Aja na mega ladde, wih. Kani pole benreng, kani okko lala sing onro tonang. De nalai soti liwe caina. Tapi de to gaga muslimah makkoro to. Iya, alhamdulillah. Iya ko engka muslimah makkoro mi passahada pe mettu. Mi passalawa. Jadi ini penting saya wasiatkan, Bu. Ya. Tapi yang ketiga itu adalah girah, semangat. Semangat ber-NU. Semangat ber-Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semangat tak penting. Saya melihat kemarin sampai meneteskan air mata melihat ibu-ibu muslimat itu pawai. De nakasi nulle jokka itu luar biasa. Mengatakan ini semangatnya. Iya. Iya. Saya, oh iya, luar biasa ibu-ibu muslimat ini. Dan itu kita insya Allah kita doakan bersama menjadi santrinya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Karena para wali-wali Allah kan begitu, Pak, Bu. Jadi usahakan, Ibu, jangan kendor semangatnya, tetap berjam'iyah. Itu penting. Kemudian saya wasiatkan, ini ada hal penting, cuma kadangkala kita lupakan. Gaga ya lupai. Sebenarnya begini. Kita itu seperti listrik. Pada sitonganna listrik. Listrik itu punya tarapo. Tarapo itu adalah sumber energi. Jadi kita sama sebenarnya. Hidup ini ada taraponya. Iya, tarapo itu adalah zikir. Jadi itu ampai aja taleppa pole ko sikiri. Makanja ladde iya tu ko puraki massempajang parellu, ibaca istighfar e 40, la ilaha illallah 40. Kanja ladde tu. Jadi astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Istighfar 40 kali. Puraki mati ero, bacai la ilaha illallah juga 40 kali. Bisa dibaca afdaluz zikir, fa'lam annahu la ilaha illallah. Aja takkeda la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jangan. Jadi la ilaha illallah itu diresapi. Makanya kan ada yang menarik itu. La ilaha illallah. Makanya kan ditarik itu. La ilaha illallah. Kan ditarik dari bawah itu tujuh latifah. Tapi itu kalau di dalam tarekat. Ko idi aja mo. Ya banaro tapalamperi. La ilaha illallah. Banaro. Baca 40 kali. Itu juga menguatkan iman. Apa iya ko makanja itu teppe'e, namola salasa cedde, de na tagganggu. Tapi iya ko teppe'e malemma, iya nappai more-more, nasai de naulo anu ene na. Make ke tau makkotu, woi, suro lo mabbere jama nasae, nakenna ka asam urat. Tapi iya ko lawi jala siesso maddemme de namarigaga. Itu lo mallanra de namarigaga. Kenne gere asam urat. Itu. Iya, na suro lo masigi nasa mapeddi lakka, de nulle roko. We, loi mabbajasi sipolosso de napaja tuli makkaliccua, aga je tu pale. Iya, ko teppe makurang mako memang, Pak. De nulle. Anu cedde yaseng mega, anu mega yaseng cedde, ko teppe mako, massumbangi 2000, maega niaro, tau madodo teppe na tu. Engka dina 500.000 nasa, maega niaro 2000 e, iya ko tau matanre teppe na de, nasa icedde ladde, jaji ko mitu teppe e, pada mitu ko makkeda, kesabaran ada batasnya. Dega batasanna sabbara e, teppe e mi engka batasanna. Iya ko malemmai teppe e, mariaba to sabbarana. Nangka tau cedde-cedde maderri, bosisi, serrasi, awe, awe. Ya makiro. Jadi, iya itu yasengnge terbatas, Bu, tania sabbara e terbatas, teppe e mi terbatas. Jadi, iman itu menyebabkan kesabaran terbatas. Maga itu ampai Nabitta makkeda degaga batasanna sabbara, nasaba memang makanja e teppena. Makkeda, "Wi, memperretto iya anu kia bangsana ki pakoro purani lau galullu." Iya, karena memang teppena teyasei. Ya begitu. Jadi aja takkeda, kesabaran juga ada batasnya, degaga. Iya mi engka batasna teppe e. Jadi ko makanjai teppetta. Na iya ko meloki perbaharui teppe, iya tu la ilaha illallah. Baca tu la ilaha illallah. Sibawa mangaji-ngaji. Makanya ibu-ibu upasengi, dalam satu hari jangan alpa mangaji, kecuali dalam keadaan haid. Tetap lihat Al-Quran. Namo tapala, ite Quran. Engka tu barakka'na ko Quran ita. Itu dijaga mata itu. Iya. Ko tulle aja tak kacamata. Ye. De, tillaui, tillaui. Engka tu tau, iya ko makkacamata, de nangaji. Iya ko nalagai kacamatana manessa. Iya ko jokkai napasang pa kacamatana. Tapi iya ko mangaji nalegga, itu barakka'na Quran. Illau mematti, makkeda, "Puang, tajagaiang apa kitakku supaya weddingngi toli engka materra pake untuk baca Quran." De naleggai Puang Allah Ta'ala itu. Nalengi nasaba nissa kada melo pake. Iya. Mega, mega runtu. Bahkan tadi itu saya duduk sama-sama tadi pagi. Iya, naseko mangaji ka, Ustaz. Ulegga kacamataku, kabur ko makkacamata ka. Tapi iya ko jokka ka, upake kacamataku. Itu luar biasanya itu. Kawe barakka'na Qurannya itu. Kita baca namo de na mega, Bu. Aja mo nakada sidi geso. Namo silampami. Iya ko de tulle siddi na halamang. Tabaca matteru, tabaca matteru. Tapi ko napa siteru-teru ya, baca siteru-terui. Iya ko misalnya makkeda sitengnga pili mi tabaca, tasambung si matu, tapasiterui. Iya ko 5 taung inappa lettu, 5 taung toni. Iya namarigaga. Iya. Makanya tu ampai toli rewa. Makanya gurutta kemarin Syam Amir itu kan jelaskan itu. Bahwa dari mana sumbernya itu, ko makan mappatamma Quran itu, napalettu Qul a'udzu birabbinnas, napalewa malai alif lam mim. Makanya ko engka tau mapanre tamma ka makkoro. Yo mi biasa ko mapanre tamma, de nanale alif lam mim, lettu Qul a'udzu birabbinnas, baca doa ni, mestinya kembali ke alif lam mim dulu, gangka humul muflihun. Bettuangannya ro Qurannya nalettu, parewasi, nalettu, parewasi. Makkiro. Kemudian akkapala Qurangi, tapalai. Makkeda de naulle mapala umate, Ustaz. Na tania toji suroki mapala 30 geso. Makkedami apalai Qurangnge. Magai, iya tau makkapalae de nalettu hafalanna, iya ko mate tetap dihukumi penghafal Al-Quran. Itu barakkana. Iya kapalaki, makkeda sijori mi, sijori tona. Oh, masa mana kata baca ke 700 de tulle mapalai. Nah, makkiro. Jadi mestinya itu, anu, apalagi manyamani makkokkoe engkana HP to. Cuma kalau saya tetap pakai Al-Quran, lebih bagus. Supaya usahakan inang ke Quran ko bolata. Itu. Jadi elliki Quran, nitaro ko bola. Apa iya tu Qurangnge nappai karawa, 2000 memang ni appalanna. Depa nibaca, nappai karawa. Itu hadis Nabi. Bahwa menyentuh Al-Quran itu 2000 hasanat. Iya ko HP de gaga. Maka kunru. Maka tu kunru. Weh, sijanna lebbi maccarama. Sijang sitengnga ya? Hah? Maneng kade petatte tellu ni, Bu. Mi kalau Parepare. Tabe, jadi itu tadi ya, usahakan. Tananungangi makkapalaki, ya ko juz amma, juz amma na. Juz amma na tapala, tabacai Wadduha gi la yawa tapannanungang. Apa engka to tu barakkana Wadduha ibaca setiap pagi tu sampai ini. Magai. Barakkana tu, Pak Bu, insya Allah dena mate makaleleang itu tau. Meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Iya, itu barakkana itu. Kemudian itu selalu dimudahkan kehidupannya. Dena mega masalah nahadapi itu dimudahkan. Itu Wadduha la yawa. Itu barakkana itu. Karena saya pernah menghitung itu berapa ayat. Dan itu ada di hikmahnya di ilmu adadi. Iya. Itu barakkana Quran itu luar biasa. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih sudah bersilaturahmi, Pak Kapolsek dengan Pak Camat, Pak Danramil, Pak KUA. Terima kasih terkhusus Sohibul Bait, Ibunda, makasih dengan seluruh jamaah muslimat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Saya tadi diminta baca doa, Bu, ya. Mestinya Pak KUA yang sohibul wilayah. Bapak Ibu sekalian, mari kita sejenak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. رب خالق كل شيء. رب الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا من لا يشغله سمع عن سمع، ويا من لا تغلطه الكثرة المسائل، ويا من لا يتبرم بإلحاح عباده الملحين عليه، أذقني برد رحمتك وكرامة استجابتك. يا الله نحمدك يا غفور يا شكور، يا رحمن يا رحيم يا شافي، اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي علمنا يا رب، اعتماد عليك يا الله، استشفاءك يا الله، فبحق جاه عندك وأبصق الفأساء يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم يا الله، اللهم أنت الشافي، اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اللهم أنت الشافي واشف مرضانا، واشف مرضانا، واشف مرضانا إنك أنت الشافي. أذق الفأساء رب الناس. اللهم يا الله لا نرجو سواك وأنت رجاؤنا يا الله. وأنا لن نهلك ولن نهلك وأنت معنا وأنت رجاؤنا يا الله، فاجعلنا يا الله أهل الإندونيسيا سالمين آمنين في كل بلاء الدنيا والآخرة. اللهم يا إلهنا من عبادك الشاكرين ومن عبادك الصالحين والصابرين برحمتك يا أرحم الراحمين، ومن عبادك الذين يا الله مسحوا في الأرض كهونا ونأمر بالمعروف وننهى عن المنكر يا الله. يا الله يا حق يا مقيم، أسألنا يا الله السالمين ومن معافي في كل بلاء الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آخر الكلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق، نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.